Khe chwng tini West Zonal Development Committee ni chwng barja nanani thang tongo. Oro kwbangma ani West Zonal ni members, Vice Chairman, hingkhe kai tai chini Tipra Motha ni youth ni, YTF ni leaders, hingkhe tai Motha ni ojamarok, chini TWF ni bwrwi rok, ojama rok bo tini kwbangma sokoijak. Hingkhe chwng tini kaisa pandani bisingtwino chwng West Zonal ni Development Committee ni chwng barja nanani thang tongo. Hingkhe aboni bagwi chwng o amchaini lukurokni bagwi chwng tamo hamkrai tubui mano, chwng abo uansuknai. Ebong tai omo simiya chwng thinango chini o je West Zonal no bahai khe sajagwi tisanai, ebong Khumulwng bo West Zonal no kwlaio, hingkhe o Khumulwng no bahai khe Khumulwng hai kheno naithok khe gori tisai mano, chwng abo chaitoknai. Hingkhe aboni bagwi o amchaini joto lukurokni chubachu nangnai, West Zonal o bwtwi khai samung kaham khlaiman, obo chwng jotono sub zonal ni chairman, members, tai o amchaini ojama rokno twiwi chwng koklam salainai, salaimani bisingtwino chwng samung tangnai, ebong tai oro chini action plan chwng kaham kaham tubunai, ebong teibo naithok khlainani bagwi chwng chaitoknai. Tamo hingkha khe chwng chini phan komni bisingo, rang puisa ADC ni yago komni bisingono, aboni bisingtwino chwng bwtwi kaham khaiman chwng chaitoknai. Hingkha khe tei kaisa kok wngkha, oro amchaini lukurokni chubachu maya khe kuno amchaio phano chwng development khai manglak. Aboni bagwi no chwng naio je amchaini lukurokni chubachu ebong Khumulwngno kaisa poripurno kaisa sohor ba ekta city chwng bwtwi khe tisai man, aboni bagwi wngkhanai. Oro town committee bo tabuk wngnai, eko town committee ni madhyome bo teibo development ni chwng ko yapri romjaknai. Hingkhe chwng belai kheno tongthogo tini chini bubagra bo ano miya phone khaikha, bo kisa osusto, bo tini bini flight ticket bo ready tongo hwnwi ano sakha, bo phai sokpai mankha khe bo sokpainai. Hingkhe kai tai kwbangma chini ojama rok tini TTAADC ni chini CM saheb, hingkhe chini chairman saheb, hingkhe kai tai oinano borom gwnang EM rok bo tini oro panda manjaknai. Tai West District ni joto chini MDC rokno bo chwng phatwi rikha, borokno chwng invite card ribaikha. Hingkhe kwbangma amchaini chini jara chwngno hamjaknai, chwngno twi dulnai, borokno bo tini chwng oro phatwi rikha, tai borokno bo phainani bagwi chwng kobokha. Hingkhe omtwi khaino chwng thinango chini jotono twiwi, joto ojama, joto lukurokno twino chwng chini kaham development ni bagwi chwng uansugwi samung tangnai. Hingkhe joto baksa khai chwng samung tangkha khai chwng kaham no wngnai hinwi chwng kha khlaio. Hingkhe bubagrani je Greater Tipraland, o Greater Tipraland no chwng jesa khai phano thinango chini development ni bisingtwi, chini chobani bisingtwi khai chwng o Greater Tipraland no tubui phainani bagwi chwng chaitoknai. Hingkhe tini belai kheno tongthogo chini South District ni chini Vice Chairman, chini ingko Horendra Reang bo tini oro manjak phaikha. Kwbang amchaini borok tini o West Zonal Development Committee ni je barja yachakmani salo phai tongo, ebong tai kwbangma borok tini chini oro bwskango tongo, chini Mandai eko Tipra Mothani President chini Subodh Debbarma, chini borom gwnang Tony Debbarma, hingkhe oro kwbangma chini Sub Zonal Chairman Binoy Debbarma, chini oro eko Chairman wngkha tongo, tamhinani bono Monitoring Committee ni Sukesh, Rakesh, Sukesh Debbarma, hingkhe aboni kwbangma tongo, hingkhe khe yango bo phasingo bwrwi rokni bo tongo, eko bo amtwi khaino chwng bo khai tongkha. Hingkhe aboni bagwino chwng tini tongnai je chini development jahate khai chwng kaham khlainani bagwi chwng chaitongnai, hingkhe chini members rok bo bini amchaio ba jara sub zonal ni chairman rok bo jani jani amchaini no tamo development khai mankhai chanai borok project jodi submit khaikhai chwng thansa khlaiwi chwng chini government ni thani chwng proposal pathoknai ebong aboni bisingtwi no chwng samung tangnai ta. Aswk kheno tabuk abo to hambai jotono no.